Please, whoever that knows that woman that called herself prophetess or whatever she called herself, should please tell her to stay away from Osinachi's family. Osinachi's family is too big for her to use and chase clout. You know, when somebody come meet you say, "Please, I need help o, help me," e different from when you say God tell you say make you help this person and you must help this person. Na two different boxes. To Dreams with Lady T. Hi everyone, welcome back to this channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time or you just dey get post for YouTube or you never follow us for our page, please subscribe to our YouTube channel and also follow us on our page so you no go miss any of our videos. Thank you so much for coming around again and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. Not just there to talk talk, but if you share this video, I believe together you save someone today. My people, I greet you with your time. Good morning, good afternoon, good evening, and good night, wherever you are watching me from. So, my people, today we wan talk about Osinachi twins sister. One woman come out, she come expose Prophetess Rose, and this lady talk about Osinachi twin sister, and she come still talk about the children and the help wey Prophetess Rose say he wan give the children and why they refuse to go collect that help. My people, before una watch this lady wey talk so, wey God go bless, before una listen to the video, I wan let una know say this whole story dey come after when dem say Osinachi kpai for her husband house. Na one gospel musician wey be say everybody know her, she sabi sing, her music dey touch life. She be popular one at that, but she come get problem with her husband, and during that process, dem say violence of marriage come dey. Dem say her husband hand e dey for her death. So as we dey talk so, the man e dey inside Kirikiri. Many people una don hear this story, but I just dey try to cut am short short so that una understand how Prophetess Rose take enter inside this matter. So during the time when Osinachi take kpai, many people come dey come out, come dey talk say she no talk, that she dey pass through a lot. Even when somebody wan talk for her, she dey tell the person say make e shut up, say the husband go change. And now she don go. Because of that, her death come bring many things to social media. Many people wey be say dem dey pass through wetin she don pass through, all of them begin dey bring their own dey come out. Some begin dey take correction for their marriage. Some men begin dey correct theirself. Some women begin dey correct theirself. And immediately this woman die, she get four children. So people come dey talk say how the children go feel now, wetin go happen. Dem come dey talk how the husband, according to the people wey dey close to this family, dem come social media come dey talk how the man dey maltreat the wife, even the children. Women Affair ask question, ask the children, dem still talk wetin their eye still see for inside the matter. So e come make dem get a lot of sympathy. Na there na Prophetess Rose, make una see this matter, make una judge this matter well o, make una leave una comment, make una stand for the truth no matter what. So na there Prophetess Rose come come out, come talk say this Osinachi story, e touch her well well, that she wan give the children, she first say two, later come say the four of the children, she wan give them scholarship for them to take finish university, that she go just give them all the money cash, that na wetin she wan do that time. So even all of us, we come even dey pray for her, dey thank her say she try for wetin she do. We come dey expect more from other people, because we know say na the kind of woman wey be say she really dey popular. If people do all these things to her, e no bad, because she don touch life of so many people with her voice. So ever since then, when all these promises wey she take kpai and all that, everywhere silent. We no really know who dey help and who no dey help, wetin dey happen to the children and all that. So one day, Osinachi twin sister, she come make this short video wey una wan listen to, because dem say person wey no wan hold fight, e go first hold quarrel. The twin sister of late Osinachi Nwachukwu. Miss Osinachi Nwachukwu was known to be an anointed minister of the gospel. Through her songs like Ekwueme, The Cry, and The God of All Power, many souls were blessed. She was a respecter of every man, one who believes in being kind, as she has helped some people who crossed her path. She sadly suffered domestic violence at the hand of her husband for years, the last leaving her hospitalized from internal injuries sustained from being kicked on the chest multiple times. The hospital confirmed they observed heavy internal bleeding around her chest area, yet didn't know the cause before she died on the 8th of April 2022. The death of my sister left me and my family heartbroken. She also left behind four kids. The oldest were being in his early teens. And since she was the breadwinner of her family, her kids would definitely need help. The court served them quick notice, stating that their rent expired on 13th April 2022. So far, Her Excellency, Honorable Minister for Women Affairs, in her motherly love, has rendered help to us. She visited the children, followed up the case to see the justice prevails. Help the children to change their environment. She has written to the Excellencies, the governor of Enugu State and the wife, the governor of Abia State and the wife. She also wrote to the commissioners of Women Affairs of both states. We are yet to get the response from them. My mother and I need help desperately to take care of the four children of my twin sister that was killed by her husband after she and the children had suffered years of abuse and domestic violence at his hands. No woman, no woman should ever have to live or die the way my twin sister did. No child should ever have to suffer the way her four children have suffered and are still suffering now. Please, please help us. I am Amarachi, Osinachi twin sister. So after she drop this video, na for there now we come say, ah ah, how come say Osinachi children dey suffer? How come dem no help? We come remember Prophetess Rose. Na she first come at that time say she go give the children scholarship to university. Wetin come dey happen? Even me, I make video and some other people come make video say na so all these people dey come out, dey come dey do some promises wey be say dem no go fit do and all that. Prophetess Rose come come out, she come talk say she wan help, that na Osinachi sister na im no gree bring the children come church, that im say make e carry the children come church on Sunday, that dem don even buy ticket, flight ticket for the children to take from their side wey dem dey for, whether na Anambra or so to, or Imo, to come to her church. Then e go give them all the money, millions of money wey e wan give them for inside church for there. Meanwhile, before then, Osinachi brother and her auntie, dem even go see this Prophetess Rose for inside church. Dem discuss. I believe say that visit wey dem go visit, because of the help wey say wan help, maybe na make dem go say make e give them. I no understand, but she come say make dem come with the children. So Osinachi sister, twin sister, e no come carry the children go the church as Prophetess Rose ask her to bring the children come church before e go help. Say e no fit come to Imo or Anambra, me I no make mistake for there, but Osinachi twin sister say make dem send somebody, make dem bring the money come, or dem put the money for account. But Prophetess Rose say no, he no go send anybody go, and he no go put the money for account, except say the children come in church, come line up. They carry money put for their hand like people wey dey hawk gala. So from there now, na this our beautiful lady come make video. She come provoke for inside this matter. So una watch the video, then I'll come back to the rest of the story. Please, whoever that knows that woman that called herself prophetess or whatever she called herself, should please tell her to stay away from Osinachi's family. Osinachi's family is too big for her to use and chase clout. If she needs members, let her go and do normal things that they used to do to get the members. She should not use that family to chase clout or to look for members. I just watched one dirty video that she was busy. She, that woman and her husband, ya na di ya, are busy now, call rubbish in the name of trying to help Osinachi and her family. You're a shameless woman if you don't know. You called yourself a woman of God, but you talk like a tout. Can you listen to yourself? Look at you. You bought tickets of 1,000 naira. Even on that altar, the place you call a holy place or a holy land, you guys are lying. Gị na di gị nọ n'elu altar na-atụ ashị. You bought tickets for 1 million naira for Osinachi and her children, four persons. Ego ole ka a na-agbazi tickets? How much is ticket? Let me ask you. Tickets ọ gafee, ọ wụzi 250,000 naira per one person. Tickets ọ wụzi 50,000, 55,000 naira because of the situation of the country now. Ka ezi mgbe ticket ji wee wụrụzi 250,000 naira, unu na-atụ ashị in the name of God. Madam, please, if you don't want to help that family, stay away from that family. They are too big for you to use and chase clout. Let me tell you the truth. They are too big. Osinachi's younger sister, twin sister, be smart. She's an intelligent lady. Ọ ma ihe ọ na-eme. That was why she didn't allow herself to be used for caricature for you and your husband and your church. If you want to help them, you can do that equally. You can transfer the money for them. You are the first person that came out. You were the first person that came out and said you have given the family the scholarship. You did not do anything. You didn't even ask after them again. Immediately, one knows na chapters in online, bido tiwe mkpu that all these people abandoned them. Gị pụtazi na-echesịarị clout up and down. Na-emegheri, na-disgrace onwe gị na public. Ihe na na-eme gị. Please, people should help me and tell that woman to stay away from Osinachi's family. If you don't have anything to offer to them, stay away from them. What kind of nonsense is that? Even the headline unu nyere, that prophetess disgraced Osinachi's twin sister. Nonsense people. I've told you people that all they do in this church is business. She wants to use Osinachi's younger sister to do more business. But the woman is too smart, all the too smart. She cannot allow herself to be used for anybody. Anybody to use her and make any kind of business. Although impossible. You can't use her like that. Ị makwa ebe osi ọnwa afọ isi ochi. Ndị ole ka ị na-agbara flight? Flight ego ole? Mmadụ ole ka ị na-agbara flight iji 1 million naira agba flight? Madam, if you dey lie, make you lie small. Ị chọrọ ịtụ ashị, tụọ obere ashị. Please, unu ga-aga agwa that woman, she should stay away from that family. Ara ara hapụ ya. Ọ na-emekwa ka onye ara na-eme ka nkata ara. Because ọ na-eme, ọ sị ya prophetess, na-eme ka onye ara, na-eme ka onye nwere mental problem. Na-ekwu ka tout. If you want to speak like tout, don't use that family. Don't use that family to speak like tout. Ị na-ekwu. Di gị anọ n'ebe ahụ na-ezuzugharị. So my people, shey una don watch the video wetin this lady talk? Una no go blame this lady for wetin she talk, because I take this video because I agree with wetin she talk. There are some help wey be say they go give you option. E better make you no just take that help. I know say they go talk say person wey dey fight something, na im hand dey long pass. Which kind of help? They go tell you say, come, bring your children, come line up for church, carry money put for their hand like gala, video them. The video go dey there forever and ever. The children go grow, come meet those things. The children no go happy. Even the sister wey dey grave, e no go still happy. Say why e twin sister go carry children come this kind place dey do caricature. But many people no go understand say this kind of help, e get kele. Because me, if you watch my first video, I first kick against am. I say because no be the children go meet Prophetess Rose say, we need help, abeg help you. You know, when somebody come meet you say, please, I need help o, help me, e different from when you say God tell you say make you help this person and you must help this person. Na two different ball game, because no be the person come meet you. If he come meet you, you fit tell am say, okay, come lick my leg before I help you. But since na you first come and say you wan help these people, na God send you, but you no obey God when he send you. Up till now, Prophetess Rose, e no give these people this money. He say unless dem come the church, come line up. I like the kind of person wey Osinachi twin sister be. Na the kind thing wey be say me go fit do. If na farm, I go go farm to take care of my sister children, because I never see this kind of help, because this kind of help na option. E be like form of ritual help. E be like form of one kind of help. Must it be cash? Must it be cash? So if no be cash now, you are not helping. That cash, you get wetin e mean? Abeg, my people, una no quote me wrong o. Na my opinion now I dey here dey talk, so everybody have right to their opinion. So I agree with wetin this lady talk. Na God go bless am for speaking out at all, at all, because many people dey see the truth, dem no wan talk am. But I no force you not to say your opinion for here. You can say your opinion, you can disagree with us, you can also agree with us if you wish. But why I dey make this video be say, please, my brothers and sisters, be careful of anybody wey dey come say e wan come help you. Forget say na pastor, na prophetess, na prophet, na this, na that, na that. No look am like that. This world wey you see so, agbegbe wiri wiri, as my people talk. You don't know who is who. You don't know what will happen after help. So dem say stone wey eye see no dey blind eye, because I come still dey wait say, okay, as these people no gree come take this money, since na God na him tell you say make you do am, why you no put am for account for them? Dem show it to the world and say, see how I don give them the check o. Or you send your boys to the place where dem dey, dem carry the check give them, dem video them, then everybody go know say that thing wey God tell you say make you do, you don do am. So because of say these children no come church, come line up, carry money like say dem wan go sell akara or gala, you refuse to help these children. That mean say no be God tell you. Una just dey use God dey cover face. I no know wetin una think o, my people. Una drop una opinion down there. Wetin una think about this whole story? Because na she, Prophetess Rose, na him say him wan help. Dem no go meet am say make she help them. So person wey say I wan help you, you don't need to give that person option. The only option wey you give the person, give me your account, let me pay you the money. You can still bring it on social media, e no bad, but you disobey God. Una drop una opinion down there. Your opinion is very, very important. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Drinks, Bright Life with Lady T. See you on my next video and bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.